Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tunin video khat na veu tin, vlog khat na. Tuchung Tangkhul te toh chilang Ukhrul gamgi langa kibuina mun ho toh, ipi ham, chi le va le na ina hahsatna mun u, Tingpibung toh Leplen kikah a buina ina tona mun ji ho chu na. Pathen lungset in tuin lampi thah jong kisem tan, diversion na lampi nop tah jong kisem tan. Chu chu vlog neo neo a kan bol ding ahi, kaloipa toh kache hon ding. Mi tampin jong imu nom diu, ivet nom diu katahsan in na, hijeh a chu kan bol ding ahi. Chutah le, kakho toh hin kilometer ijat ho a kikah am ti ho chu in vet diu ahi. Amun lang ana cheu te na. Ahile tuhin kakho uva kona 500 meters ho tobang ihung ahile chulai Tingpibung kho kipha tan na. Achutah le Tingpibung a kona lampi thah chu chulai kho ahitai, diversion kisem, lampi al kisem chu na. Lampi lui chu langa ho, chilang kho a. Tua hi lampi, lampi al ti ding ham na, lampi al chilang hi mol lang hi kikal ahitai. Amun teng le nal hoitah in ana kap nau tin na. Chu. Ahile tuhin chulai Tingpibung kan pho hon in na. Tila chulai mun hi Leplen toh Tingpibung kah in buina um e ahung kiti ji teng le, chilang lhanga alam lha ho gari tampi ana kingahna mun ji chu hin na chulai hi. Ahung bui ji teng le lai lampi dimset ji hi gari na. Kipa um tah in lai a khun waiting shed. Laiya bui ipi ham kichol ngahna ding. Tingpibung khomi ten chulai hi noptah khat isempi tauvin na. Kipa um lheh jeng e. Tua hi lampi thah chu chulai a ho, chilang kho hin in jo teng kaga kal hon ding na. Lampi lui chulai hi, chulai vang hi sepai ho bou lam lha ahitai, chilang a vang hi civil mi kimu lam lha talou, ajeh chu lampi thah kinei tan na. Tua kona hi idamna vai le Tingpibung toh Leplen kikah in buina um e kiti chu kija lou ding ahitai e. Kipa um lheh jeng in. Lampi jong, lampi thah lang jong ipi ipi ti ding ham, kei jong kache kha nai pon jo le kan kap hon ding. Ana vet vet diu ahi o. Kasei banga chu Tingpibung toh Leplen kikah ahung bui e, ahung kiti teng le lai gari dimset jing ji ahi na. Chilang hi lifeline apoimo dan dan hi. Tua buina lang Mongkot, Litan lang ho, Litan lang ho dinga ho lai lifeline ahitai. Chi le va le hoilang doctor chena ding hen lang, Saikul bazar chena ding hon le lang an hi kimang ahitan na, apoimo lheh jeng in. Hijongle ahung bui ji teng le chulai a hi gari kitang dan ji a. Lampi thah lang chu chilang kho ahitai, in jo le hung kikap nan tin tua hi. Chilang lampi lui pa chu ho, abui jina lang chu na. Tua vang hi koima ache be ji tahih e. Ajeh chu lampi thah um tan na. Chilang lampi thah umna khel khel a, chilang a hung che che a, buina toh ho vang chu. Tua hi, tua kona hi lamkai in jong avet sui ding ham, avet sui lou ding ham vang chu kei jong kasei thei tapon na. Lampi thah umna khel khel a chilang hi aho teitei ho vang chu ahile ama own risk a lampi che ding jeng in na, tua kona hi. Chomkhat pi hung kikap nante lampi o. Ahile lampi lui chu chulai hi kahung phah hon hi achaina jeng tai na, ajeh chu langa kona hi, chulai a kona hi iche be ahile themkhat vang chu risky jep mai tai e. Ajeh chu chilang ho khu Milong te Tangkhul ho gam ahitan na, chilang gal langa mol ho a khu abunker u kigol jing ahitai e. Ipi ipi team, ipi ipi team asei u ham. Amaho jong squad squad na bunker a kigol jing u ahin na, themkhat vang chu risky jep mai tai e. Chulai a kona hi Leplen phahna ding hi 600 meters ho kivat ahi. Lai a kona hi Leplen phahna ding chu na. Chulai ho vang hi Pathen lungset a risky jep hih lai in, chulai ho themkhat iga khel ahile, chulanga ho ipi ham lampi jong khul lou ahitan na. Ngim sah sah jeng ahitan chu a ho an khet ji uve ti, langa kona bui ji ti. Lang ho kache hon lou ding ahitan tua hi. Lampi thah lang kakap kit ding ho. Ivet nom diu katahsan in. Ale video ban ban na veu te nai le. Ale lampi al kisem chu chilang hi ahitai. Lamlui kasei chu chilang au, chilang au kiche a vadung pang pang lampi pheijang a kileng phei hin na tua hi. Lampi al chu chulai mol a kikal ahitai. Tua hi kahung kal hon ding lampi chu nom nam ti hong chu ana veu tin na. Lampi vang hi emergency that na hi lamkai in angaito ahi jeh ahi na. Anop ding ham, nop lou ding ham kei jong kakal kha hih lai in. Hitia emergency a chuti bang iga kisep doh jing u jong hi kipa um a um hi. Mipi buina suhlhep a suhlhep hi. Ajeh chu chulanga lampi alui langa koima che ngam be talou na. Chulai Tingpibung a jong hi sepai kikoi ahi a. Sepai kikoi hi a, ahivanga lampi hung bui teng le, abuina mun mun a umlou na. Athu hung sochai teng le bou mun dallut jiuvin tin. Lampi thah hi chulai hi ahitai, lampi thah. Chulang vang hi lampi thah vang hi gari neo. Gari neo ti dia car ho in vang hahsa thou inte umdan hi. Car hon hahsa thou ve ta. Kipelna ding hung hahsa ding hi olai hi. Vai sa jing e. Pau na kaldoh hena. Lampi thah ahitai. Idamna u le chulai hung hi four lane hung kiso ding hena, four lane. Idamna u le four lane hung kiso ding hi lungneo pou te. Taro pe. Kal khat hung suh e. Kitat tu di chat hon e iti. Iti kivet tu hon tam. Lai in golai koi beng khat um kit ne. Golai hi le apha e, chulang lampi le ne na. Lampi le tan kisunai. Kasei banga chu kal ho dingin vang hahsa inte, guju lai le vang. Koi gari len jong hahsa ding hi. Tua hi lampi nisa sana ban kal ho dinga hah de kum lang hi. Kho be hen tin hung kal lang ding khona. Akipatna a kona ho gear 1 a hung lhai to di dan ahitai. Brrrr. Chulai khu aken thou in. Kong kipu tho hon de hen na. Gari a kong kal hon ding. Gari neo a hi. Kaldoh diu nam, ka kaldoh hon nam an veu te. Hi, bai kaldoh hon na. Tahsan lou chu la bai, i vat ta chu. Loipa hi lungneo ne. Acha, acha, acha. No, no. Chapta. Nale, nale. Idam uva four lane hung kiso teng le vang. Boina umlou dei tai e, sile vale na. Gari thum le li jong kipel kop dei tai. Dalha mang jale kate. Kasei banga chu chulai lampi a thupui dan dan, apoimo dan dan e. Khulang bu. Pi ha, Mongkot lang, Litan lang ho dinga ho. Chilang lhanga dinga ho lai lampi bou hi ahitai. Chile vale, doctor chena ding hen lang. Bazar kaina ding hen lang. Sum le pai holna ding. Bazar jutna ding mun chulai bou hi ahitai. Ajeh chu chilang ho. Tangkhul ho la la che thei lou. Esan te la la che thei lou na. Chulai lampi hi poi a poimo ahitai. Hichilang lampi hi nop le da vang chu ho tete dinga pha ahitai, ajeh chu langa ho lampi lui langa in khu rik sanga chu nop le da chu ho tete dinga vang chun damna pen hi ding hi. Kal khat jong hung kal e. Akal dan vang hi kasei banga chu hahsa tho ding hina. Kal ho jong hi. Mata, kal lal di di, ana na kal, ana na kal ham ham chu me. Kasei banga chu lang lampi a hung ding le, apat na chu number 1 a pan dei jing e. Tilha bai. Ka kaldoh gon tai e, mol chung o. Mol chung ka kaldoh gon tai e. Ga kham ti lai dung. Kham o. Ai, anom e, anom e. Kal khat jong hung kal kit e, tu chun kal khat jong hung kal kit e. Chulai dung hi ajang na e na. Nui lang chu ken hi a. Chilang hi, chilang a kona hi jang hung jang thim thim ta le kilom e lampi hi. Ajeh chu mol chung jong hung kikal doh tan na. Mol chung jong hung hi tan. Khulang hung jang che kit e chilang khu, nom a hung nom dei ta e. Chilai alhang hi ahile Tingpibung khu, Vangkhojol ahi e lai hi. Ale an kal kit u te. Chilang hi jang ta, chilang a hi song jong um ta, nom a nom ta hi me chilang hi. Parking. Gari neo khat jong lhai suh in. Ipi boina um hita, kal lal ham ti kham ti. Khamu. Gari kisai e, gari kisai e. Oh, kaden. Mata chu kisai. Pu. Chi doh te. Khovah le, khovah le, khovah le, khovah le. Tyre nam jing a. Khulat lut ding. Hiche a jeng e tu ta di dinga gari lampi condition chu. Lai jong khun gari, lai jong khun thing kai ve. Ha? Thing kai jong gari lampi pel doh. Pel doh bai. Lang hun, lang hun. Gari thing kai. Hui! Thing kai, thing jong kai thei. Lampi hi abuina umlou hi. Gari len a dinga chu na. Ahivanga kasei banga chu gari neo ho, car ho dinga vang chu hahsa, themkhat vang chu hahsa jep ding. Lampi janga kona chu 500 meters ho na, approximately 500 ho meters ho tabang ihung ahile, ihung kal ahile lang hi ajang ajang hita nop dan dan hi. Atang jang chet ta chu me. Lang gal lang gei ho jong khu na. Jang chat nei ti. A Sintex khat jong kidalha jeng e lai. Kal na mu va lai ho. Lang pha ta ho kal chun. O, kaden nop dan dan hi. Na. Nop dan dan hi lang hi. Kal, kal. Chu kal na. Nop mai, nop mai, nop mai. Chilai lah ho hi ajang lai lai ho be themkhat be kisulin le na be. Gari kingahna ho ding na. Ka lunggel ka ga sei hi. Chi kit te. Sopite ho, lampi vang chu agamla thou e na. Jou seilou ben agamla thou e. Ajeh chu lampi ala hitan na. Shortcut a kisem jong ahi dih pon. Ahina thei thei a mol chunga lamjang lai lai kihol kit na kisem ahi jeh chun. Gamla thou e. Anai hi be. Masanga chu Liplin to Tingpibung kijot mana chu kilometer 1 ho mei mei a na chong chu lampi jang hi kit. Are lam tou chu gari jong ipu but hon ta hi. Apu do re nam bai. Ha? Kikhin thei lou hi la. Lungmon um tah tua chun VV ho lampi chun atou jing uvin na. Lungmon um lheh jing e lai lampi lang hi. Ache le vale ho jong koimacha lungneo nan nei hih uvin lang. Inam gollhang ho jong dimset e. Lai kileng suh ding ta ho na. Kileng suh ta ta. Chi to. Chulai a kona hi lam suh chu kipan ding dan ahitai. Chulai lam, chulai a kona hi len suh le. Kham te, kham te, kham te. Hiche lang khu hi khatvei ni kap u tin na. Ga ve leu hen chulai hi. Chulai hi songmun ahitan, chulai songmun na. Chulai lip len lou dam bai chi. Chulai lip len ahin. Chulai khu dong sum hi kit in na. Jan hi thubuina. Thubuina, vangset pia in kihalpi nau chu. Chilang khu ahitai, chulai ka kona khu. Lang khu. Ga zoom u te na. Kan zoom, kan zoom di so. Chilang khu ho, namu uva. Tin in kimu khu na. Chu khu, chulai khu ahite, vangset pia jan hi in kihalpi nau chu. Chutah le song khu, khu sene kei thil chu. Chulai songmun ban chat khu hitan, chulai hin ali tai, chulai mol hin na. Hoitah chun ahung doh ta he. O, chulai lam suh len lhah na jong kimu hi la chu hi. Chu hi na. Chulai leng lha ding dan hi. Chulai kimu phe, kimu phai peh ta khu lampi. Langa kona hi, hoilai a kona ga kileng lha dem. Nom tho nante lampi hi. Chulai a kona hi kileng lha den na. Jua kan zoom chu mu lam hi na, chulai song phal. Hoitah in ka zoom jong le hoitah in akimu doh hi e. Ajeh chu mei akai deng dung jing in na. Khu hi akai jing e. Hoi chu, nisa sat ta chun ka zoom jong le ka mu thei lou chu. Hiche lai khu na. Hiche lai khu. Chu khu song phal ahin, chi song phal. Song phal khu. Achutah le. Jan hi vangset pia. Hoi chi ta. In kihalpi nau chu chu mu lam na. Hiche khu hi kit te. Chulai a kon in sene kei thil chu kimu te song khu, u kiang ne te khu chu na. Chulai sene kei thil chu hin. Chutah le jan hi bui nei to na mun u. I khu kihal lhah na mun u chu. Akimu, ka zoom jong le kimu doh ji hi, hoi chu vu ta. Hiche lai khu na, tin kimu na khu. Hiche lai khu hi nai che khe tai e. Lai sene kei thil khu ta chun. Nai che khe te. Acheng mat tabang kihi jing e chulai sene kei thil khu ta hin. Chulai a songmun. Lai a khu neo khu songmun hin na. Abana chulai hi lip len. Lai khu dong sum. Aban le langa khu tin kimu khu song phal. Ahi jing e na. Tua chulai song ko te khu hi. Hiche langa hi, ahung kihai kit u jong le, chang ai Kuki te khu dimset um, i khu na dimset um. Achutah le, chulang mama hi direct nga langa i che phei phei kit na hile. Pia, ai mi khu tampi um chulang cycle jut na langa i tan na. Achutah le, chulang hi Mongkot, Litan lang jut na. Ale mo hi, tua lam lhah na u hi. Chi khu, chulai lampi khu ahite. Sarari khong, chulang khu Ukhrul lang, leng lha hin na. Chulai lampi a khu. Chu khu aman cha vai tai mon. Chulai lampi khu, lai lampi kimu khu. Hiche le song ko te khu chu hi na. Lampi. Lang hi mun jang lang ahi tai, nop a nom ahi tai e. Mol chung hin kal doh le. Lampi hi nop lheh jing e. Kasei bang chun, hiche lang lampi, lampi thah ahi e. Songko ho khu toh kinai e tin lungneo pou te. Nam gollhang ho, VV ho jong dimset um jing uve na. Lungneo nen nei pou te, sopite ho. Lungmong lhamong in lam lha jing u te. Lungneo nen, lungneo na ding aum poi. Lai a kon a kileng suh ding ahi. So khu ahite lampi ho khu a nop dan. The lampis. No, bem pro. Kian lo mo. Kian lo ham. Ka kum da ham. Songko te khu na chu. Tangkhul te khu he. Ka kum lha han va dei tai. Gari khat jong hung e lang khun. Highway kibahsah jing e tai lang hi. Ka kum lha han va dei ta he. Ang gari khat jong kingai e. Vai kitung jing e. Vai kitung jing e, guys. Oh, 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 very, very kian. Mai bema, mai bema. Ha? Vaisa toh akian thim toh na. Hal thim toh. Chilang mol a hung kikum he, chilang mol a kona hung. Chilang mol a kona hung kikum he. Camera hi lampi hoi vet a kian lou dan, lampi jang dan a kimu ji chu, ahivang a tah tah hi na. Kian tho ji hi. Camera a hi lampi a phat a si jong kimu mu ji lou chu. Hei, lou jao khat ka jot pa hon tan. Chulai kileng lha le lam jang tante. Parcel lo de na. Kang jao ding a hei lampi hi. Acha, tu chun ka leng lha hon in. Chu hi eimi ho lou ahi tai. As thing chang mai ho chun lal thei ne. Phung neo cha cha ga lot tat tat. Thinglhang bu hi chu ve ve ne, phaitol mi ho chun. Chilang a kona hung kikum hi o, chilang mol a kona ho. Kong leng lha hon tan lai phai lei jao kan pha hon ta e lai. Lam jang tante tua hin lampi nup dei ta e. Dang de ta. Nong hi ko lai, lai vet. Pai lang lang a lampi chi ha am ta do bai. Am ta do. Pai lang lang a lampi hi ka bui hon ta e. Pai lang lang a lampi chi ha. Ka chi kha hon lou lai hi ta chun. Hoi lang lang a lampi chi hi tam. Chilai hoi lang jut na hi kit tam. Chilang jo hin te bai, chilang a gari khat hung kit hi me. Ha? Chilang gari khat hung in chilang jo hi lampi di chu hung di dan he. As. Oi. Lampi hi ka bui hon te. Lam. Kum lha tang. Pa hi mi chou hi, mi camera kap sa to. Bot ta na changin. Pe mang hi tang. Chilang jo hi lampi di hung di hi di dan hi. Chilang hung di mo lou pi che vang a chu. Very close na. Songko te to kinai a kinai hi chilai ga su no dan ding hu. Kinai a kinai che. 200 meters ho tabang hi lai, lai khu um le Songko te to a kimat dan chu na. Chilang jo hi hung hi di dan hi lampi chu. Chilai Liplen khuna lang, chilai Liplen khuna lang hi tai na. Lampi um dan hi Liplen khat lang pek a kisuhdoh di dan hi. Lampi hi ga ve leu hen. Chilang mol lang pek a kona hung kikum suh hin, na hung kivel le le jing hin. Chilai hi Liplen, Liplen chu Chilai khu ahitan liplin akijan lheh jenge. Chilanga lampi hung kisuhdoh hi na. Chilanga hi hung kisuhdoh a. Hiche lai hi Dongsum ha. Akhu jong hi kahai hin. Kasei khel mai thei. Pa. Chilai lampi hung hung chilai hi Dongsum tahin, Dongsum lampi tahin kisum anei ti chilai hi. Kijan mong mong ta e. Liplin kaphah phah jong ngai talou na. Chilai hi direct nga lam kisel langa hi. Chilanga hung suhdoh ahitai lampi chu. Ana confuse uvin chilai hi 50 meters ho tabang iche be ahile Dongsum ahitan. Chilai hi. Lai iche ahile liplin chu kilhung kit na chilai main road na hi. Chikhu hi Dongsum ahitan na. Dongsum kasei banga chu lang khu chilai a Sanakeithel um chu. Chilanga hung pai jongle langa Kuki eiho khu dimset na. Chilanga ho che pai jongle Saikul eimi khu dimset kit. Amaho hi, hiche lai Mulam toh Songphal noi langa khu lampi khat umin chilang Sarari khong ti ding ham. Chilanga Ukhrul langa khu, Ukhrul chena lang lampi khat kisem uvin na. Chilai u lengdoh pai u hi. Chilanga ho hi lampi kichesah lou ahitai. Sanakeithel te Songko ho hi. Chilanga kona liplin a kona hung hung ahile chilang hi Dongsum ahitan, mi vang akam that jengin ipi ti ham vang kihepon. Chilang, chilai hu iche che ahile chilang Molnom jong kimu e, Molnom. Asa nei, am taro, wait, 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 wait. Chilanga mol, chilanga khu huna, chikhu Molnom ahin. Achutah le chikhu hi. Hiche laiya khu kimu hile Pasong ahi, Pasong. Mi hi kavet na hile kamchat jengin. Theitui dona kache ding ahi. Chilanga hi ihung hung ahile, eimi khu dimset jeng ahi, chilanga jong hi. Molnom, chilai Pasong, chilai Dongsum ahin na. Liplin ahin, Songmun, chutah le, chilang Songphal, Songphal jong namu uva chilanga Songphal. Eimi khu dim a dimset jeng nalai hi chilang jong hi. Dongsum khulai sung hi lai hi. A church u na, lai church. Tua theitui dona kache hon ding ahi. Ahile tunia dinga video vlog in bolnau chan chu hitante na. Seikhel seival kingaidam u hiten. Ave jouse mangpha o le.